Hello, good morning guys. Thambo lakuda latigwera. Bambo ake a Waxy K amene wawa a Bishop Kapenga ndithu atisiya after atadwala. Tuchoncho mzimu wawo uuse mu mtendere. A Bishop Kapenga ndithu anali ndithu m'busa komanso amadziwikanso ndi kupereka malangizo okhudzana ndi umoyo umene tingakhalire ya ndi zina zoterozo. Mzimu wawo uuse mumtendere komanso tikupepesa kwa akubanja. Zikomo kwambiri. Timakondwerera birthday. Kulibe amene amadziwa tsiku lakufa nkuyamba kulikondwerera. Ndimanena kuti ndili wang'ono ndimakondwerera ndi ma birthday, koma panopo tikamati ngati mwezi wamawa ndi birthday yanga, koma imandikuyisa chifukwa ikumapangisa matsitsi kuyamba kuyera mmutu, kusonyeza kuti ukamakondwerera birthday uzidziwa kuti ukukondwerera dzenje la manda limene likukuwandikira. So Mulungu amatidziwa kuposa mmene timazidziwira. Neno ndimanena kuti kuli nyengo zina zikachitika, olo utalira chotani kuzicheka sungazisinthe. Chimene ukudziwa kuti sungachisinthe, ingonena kuti Ambuye mulemekezeke, full stop. Chifukwa apapa achipatala avomereza chilichonse, tavomereza, tagula coffin, m'bale wathu tamuyika, tavomereza kuti tikupita kumanda, tavomereza. Ngati tavomereza motero, ndikulankhuleni ana, abambo komanso achibale, Apostle Phiri, chimene tavomereza tenti chivomereze chachitika. Kuli zina olo titatani makasitizazisintha, chifukwa mu system ya Mulungu adazikonza kale. Nkhani yokuti munthu adzafa, kulibe amene azasinthe. Andinu amafa mwana wang'ono wangobadwa kumene, amafa mnyamata. Mnyamata wina amachokera kokatenga certificate yake ku Mzuzu ku university, kufika mu Ntcheu minibus inagudumuka tikuiona, anafa mwekha, certificate ili mu chikwama chake. Opanda ma certificate anatulukamo amoyo. Amatidziwa ndi Yehova. Nde ine ndifuna ndikulimbikitseni, ndikulimbikitseni. Mwina ena afe tidalimbako mtima chifukwa kalero tisakudziwa kuti achibale amafa. Anafa achibale ngati akunamizira, ngati abwereranso. Pu, bambo apita, ndani apita, wina wapita, wina wapita, wina wapita, onse zi. Ndi pamene ndinanena kuti kudziko kuno anthu amafa. Pamaliro amayi yanga ndinalalikira ndekha, pamaliro a mchimwene wanga ndinalalikira ndekha. Nditatopa noti anthu akungofa, ndisamangolira basi, ndingokhala msilikali apo. So ndimafuna ndikuwuzeni kuti nkhani yokufayi apa kulibe amene akunena kuti sakudziwa, kungoti Satana ndi amatiumisa mtima. Ndetilankhula nako ziwiri zitatu tisadanyamuke. Komanso ndipezerepo ndisanapite koseko, afumu, pepani kwambiri. Tinamva kuti munthu wamkuluyu anali akhansala kothamangathamanga kuthandizira ntchito yanu kuti ipepuke. Zikatere gap, aliyense amakhala ndi mphatso yake. Kuti tipange fill gap imeneyo, honest, imakhala yovuta. Ndeno Mulungu apereke chisomo choti ntchito ayipange kuti ipepukebe. Ntchito ya ufumu, kutsogolera kuimbira wanthu, siyaying'ono, koma Mulungu ndi wazisomo. Akatika pa udindo amatipasa zoyeneretsa. Mulungu wakumwamba akulimbikitseni. Ife ndi a Consuming Fire Ministries amene amatsogolera Apostle James Phiri ku Kwamanje. Munthu wa Mulunguyu amandisuntha kwambiri. Atumikira Mulungu m'mayimbidwe, kena Mulungu adawayitana kuti awalalikire wanthu ndi malemba. Kwamanje kukuchitika zazikulu zimene zimapangisa malemuwa kumachoka kuno kudzapemphera Kwamanje, ndipo amanati, "Mzukulu wanga, ngati uli ndi utumiki otere, ine ndikuyeneka ndikusapote." And zazikulu zimachitika. Anthu ena akabwera sakhulupirira kuti a James Phiri zikukhala bwanji, koma ndi mmene Mulungu amayitanira. Ine ndi Bishop Kapenga. Ndimafuna ndipezerepo mwayi dziko lisadapitire tikuphompho. Lerolo kukubwera nthawi mmene ndikulalikira chonchi, ukamatha kulalikira uli muzingwe. Nthawi imene isadafike, tilalikiriretu, chifukwa machimo awa anthu apezera pulani wamapangira ma organization, association. Panopo mahule oyima musewu ali ndi association yawo. Posachedwa apa apeza maloya. Ukamalalikira kunena kuti ndiwe hule wa musewu, ukamamaliza, loya chisamali waneneranji kuti ndi mahule a musewu? Not azibusa anzanga, tilimbe, chifukwa kukubwera nthawi imene kuli association ya afiti imene ikonzedwe, Afiti Association of Malawi. Kungolalikira kutchula afiti, zingwe wautali uzipita, chifukwa zikuoneka ngati ukalalikira kutchula chimo walakwitsa zedi. Lerolo tchalichi chimene akumalalikira zosusula mahule, mbava, kulibe kwanthu. Abusa amene usiya abusa ayi, amangotirira akatira iwo amaganiza tizidya chani, poti pachoka nzako pali mmalo helelelele. Kukubwera association imene ikhale Mbava Association of Malawi. Chimo iliyonse ikhala ndi association yake, afodya wonse associa. Panopo kuti unene zachamba ukumana ndi association yake. Onse amowa, Drunkards Association of Malawi. Mbusa ukalalika, ingolalika zina, ukangotchula zamowa, zingwe. Nema association onsewo asadakapange register kuboma, ine ndichitiretu ntchito. Mukwana ngati nzocheza ndikunena inu simunaona even za COVID, kuti ulalikire unene kuti COVID yu ndi chiwanda, tetikhulupirire Mulungu, aliyense amakutenga opanda nzeru. Even azibusa wina amanati ingolalika zina za COVID si usatchule zimene zili. Dziko lapansi ili limayendetsedwa ndi mphamvu ya ndalama. Ndiyamika Ambuye, ine ndidalankhulapo za COVID izo, omvera adamvera, komano ndinanena kuti ndi chiwanda. I'm telling you. So chiwanda chilichonse chikhala ndi association yake. Miseche Association of Malawi, olanda mabanja weni Association of Malawi. Ifika nthawi mbusa ukayima kulalikira, ungonena Ambuye Yesu anayenda pamwamba pamadzi, ndipo Petro adakhulupirira nayendanso naye pamwamba pamadzi, koma Petro adapulumuka. Abale, tikakhulupirira tipulumuka. E Khristu, usayerekeze kuphocholaphocholà kuti ukalase zenizeni. Ndikukhala Azithumwa Association of Malawi, Zifamba Association of onsewo kupanga register ndi kusakanidwa. Mbusa weniweni ndi amene ayime. Tikupita Genesis 1:26. Tikuwerenga Genesis chapter number 1 verse number 26. Tiye nawo maumphunzitsi. Kulengedwa kwa munthu. Verse ndi number 26. Ndipo anati Mulungu, "Tipange munthu mchifanizo chathu, monga mwa chikhalidwe chathu." Anati tipange nda? Tipange munthu chifanizo chathu monga Tipange nda? Munthu. Tapabwerezeni mabaibulo anu kunyumba mutawerenga. Anali paponso ndi munthu, sanati wanthu. Ndipo Mulungu anati, "Tipange munthu." Ah, inu mwina wanthu, munthu. Ndifuna ndilalikire za munthu, chifukwa ndikalalika za anthu ivuta, itilowesa ku association. Munatulukira kuti mademo ndi mmodzi sigwira, koma gulu eyetu. Mulungu adati tipange munthu, chifukwa Mulungu amadziwa kuti anthu paliponse ndi mavuto, koma munthu better. Amen.